Enda, ia Minggu tanggal 18 Juni, makana enda me Minggu KKR. Jadi, kai tujunna? Makana i bas minggu enda kita idilo gelahna gejakken, ya, gelahna gejakken pasu-pasu Tuhan si mbelin i bas kegeluhen kita. Arah pemerena e me anak ku tengah-tengah jabunta. Arah pemere Dibata ku tengah-tengah jabunta e me anak, e pemere si la banci tertukur, ya, si la banci tergantiken, ya, si la banci igantiken, si la banci isambali. Erkiteken kai? Anak e me pemere Dibata. Ya. Anak e me pemere Dibata. Pemere Dibata si mbelin ku tengah-tengah kegeluhen manusia i tengah-tengah doni enda alu siklus perjabun. Ya. Alu siklus perjabun. Jadi kekelengen Tuhan, adina sigejakken kal tuhu-tuhu pemere Dibata e, tentuna la kita main-main, ya. La kita main-main, la terbeban kita, tapi meriah ukurta bagi kam ndai ngataken mejuah-juah ndai. La terbeban kita guna pebelin-belin, ya, guna engkelengi pemere Dibata ku tengah-tengah kegeluhen kita. Arah anak-anakta, kai dage padanta man Dibata i bas ngaloken keleng atena e? Mbelin kal sura-sura Dibata nandangi anak-anak si itelimikenNa man banta, subuk nandangi jabunta, gereja ras masyarakat. Pengajaren ras kegeluhen i doni enda, seh maka anak e jadi pasu-pasu nandangi jabu, gereja ras masyarakat. Berkatlah kam ku kegeluhenndu sekalak-sekalak, pebelin-belinlah anak pemere Dibata, ajari dingen tegu-tegu ia bagi si ngena ate Tuhan. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. PekenakenNa doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.